Peut-être qu'aujourd'hui, en vous regardant dans le miroir, la première chose que vous avez vue n'était pas un chef-d'œuvre, mais une liste de défauts. Peut-être que la voix du doute, cette critique intérieure infatigable, résonne plus fort que jamais, murmurant que vous n'êtes pas assez bon, pas assez intelligent, pas assez accompli. Vous ressentez le poids écrasant de la comparaison, en regardant la vie des autres et en vous demandant pourquoi la vôtre semble si ordinaire, si incomplète. Cette pression de devoir être parfait, de réussir, de cocher toutes les cases que le monde impose, vous laisse épuisé et avec un sentiment de vide. Vous vous demandez « Seigneur, m'as-tu oublié ? Vois-tu la valeur que j'ai tant de mal à voir en moi-même ?» Mais que se passerait-il si je vous disais que la vérité la plus profonde sur vous-même ne se trouve pas dans ce que vous faites, mais dans qui vous a fait ? Que votre valeur n'est pas quelque chose que vous devez construire, mais quelque chose qui vous a été donné. Il existe une vérité divine, un fondement inébranlable, qui peut transformer votre perception de vous-même. Dans les instants qui suivent, nous n'allons pas simplement dire une prière. Nous allons nous réaligner avec la vérité de notre Créateur pour transformer le doute en certitude et le sentiment d'insuffisance en une puissante reconnaissance de votre véritable identité. Avant de prier, saisissons cette vérité fondamentale qui changera tout. Votre valeur n'est pas conditionnelle. Elle est constitutive. Vous n'avez pas à la mériter, car elle vous a été attribuée avant même votre première respiration. La Bible, dans Éphésiens 2:10, ne dit pas que nous deviendrons un chef-d'œuvre si nous travaillons assez dur. Elle déclare que nous sommes son ouvrage, créé en Jésus-Christ pour de bonnes œuvres. Le mot grec original pour ouvrage est poiema, d'où nous tirons notre mot poème. Vous n'êtes pas un produit de masse assemblé à la chaîne. Vous êtes un poème divin, une œuvre d'art unique, méticuleusement composée par le plus grand artiste de l'univers. Chaque trait de votre personnalité, chaque talent, chaque expérience, même vos cicatrices, sont des vers dans ce poème qu'est votre vie. Le psalmiste David l'a compris lorsqu'il s'est exclamé dans le psaume 139 « Je te loue de ce que je suis une créature si merveilleuse. Tes œuvres sont admirables, et mon âme le reconnaît bien. » Il n'a pas dit « Je serai merveilleux un jour ». Il a reconnu la merveille de sa création au présent. Dieu ne fait pas de brouillon. Il ne commet pas d'erreur. Vous avez été créé intentionnellement, avec un but et une beauté unique. Notre prière aujourd'hui n'est donc pas une demande pour que Dieu nous rende valables. C'est une prière pour qu'il ouvre nos yeux à la valeur qu'il a déjà placée en nous, pour que nous puissions enfin nous voir comme lui nous voit. Maintenant, le cœur rempli de cette certitude, trouvons un endroit de calme. Fermez les yeux si vous le pouvez. Laissez ces paroles monter de votre esprit et de votre cœur. Priez avec moi. Père céleste, divin artisan, créateur de l'univers et de mon âme, je viens devant vous aujourd'hui, non pas avec la fierté de mes succès, mais avec le fardeau de mes incertitudes et de mon sentiment de faiblesse. Je viens tel que je suis, avec mes imperfections et mes peurs, et je me tiens dans ta présence aimante, reconnaissant que tu es ma source et mon Créateur. Aujourd'hui, Seigneur, je choisis de déposer le fardeau de la comparaison. Je renonce à regarder la vie des autres pour mesurer la mienne. Je me libère de la tyrannie du perfectionnisme, cette voix qui me dit que je ne suis jamais assez bien. Je te remets la recherche incessante de l'approbation des hommes,
car seule ton approbation compte vraiment. Je dépose à tes pieds mes échecs passés, mes regrets et toutes les paroles négatives qui ont été prononcées sur moi et que j'ai laissé devenir ma vérité. Je remets entre tes mains ma propre perception de moi-même et je te demande de la remplacer par la tienne. Père, en accord avec ta parole infaillible, je proclame aujourd'hui la vérité sur mon identité. Je proclame que je suis ton chef-d'œuvre, ton poema, créé de manière unique et merveilleuse. Chaque cellule de mon être a été pensée et formée par toi. Ouvre les yeux de mon cœur pour que je me voie comme tu me vois. Montre-moi la beauté que tu as placée en moi, la force que tu as tissée dans mon esprit et l'amour que tu as gravé dans mon âme. Permets-moi de me voir non pas à travers le filtre de mes erreurs et de mes faiblesses, mais à travers le prisme purifiant de la grâce et de l'amour de Jésus-Christ. Je proclame que les dons, les passions et les talents que tu as mis en moi ne sont pas des accidents. Ce sont des cadeaux divins, des outils que tu m'as confiés. Apprends-moi à les découvrir, à les cultiver et à les utiliser non pas pour ma propre gloire, mais pour refléter la tienne et pour être une bénédiction dans ce monde. Je proclame que même mes faiblesses, mes imperfections et mes cicatrices peuvent devenir une toile pour ta force et ta gloire. Là où je suis faible, je t'invite à te montrer fort. Utilise mes brisures pour laisser passer ta lumière. Père, je te demande de faire taire chaque voix de mensonge qui contre cette vérité. Remplace le doute par une foi audacieuse, remplace la peur par un amour parfait, et remplace le sentiment d'être ordinaire par la conscience extraordinaire que je suis un enfant du roi, créé avec un but divin. Par la foi, je reçois cette vérité dans les profondeurs de mon être. Je ne suis pas une erreur. Je ne suis pas un accident. Je ne suis pas défini par mes échecs. Je suis ton chef-d'œuvre, une création intentionnelle, aimée et précieuse à tes yeux. Merci Père de m'avoir créé avec tant de soin et d'amour. Merci parce que tu ne m'as pas seulement créé, mais tu continues ton œuvre en moi chaque jour. Je choisis de marcher aujourd'hui la tête haute, non par arrogance, mais avec la humble assurance de celui ou celle qui sait à qui il appartient. Au nom puissant et magnifique de Jésus. Amen. Cette prière n'est pas une fin, mais un commencement. Marchez aujourd'hui non pas en essayant de prouver votre valeur, mais en vivant à partir de la valeur que Dieu vous a déjà donnée. Chaque fois que le doute tentera de refaire surface, souvenez-vous de cette vérité. Vous êtes son poème, son chef-d'œuvre. Si cette prière a touché votre cœur, montrez-le en aimant cette vidéo. Partagez-la avec quelqu'un qui a peut-être besoin d'entendre qu'il ou elle est aussi un chef-d'œuvre de Dieu. Et abonnez-vous pour continuer à fortifier votre foi avec nous. Pour sceller cette vérité dans votre cœur, écrivez dans les commentaires « Je suis un chef-d'œuvre de Dieu ». Chaque déclaration est une affirmation de foi et un encouragement pour les autres. Que la paix de Dieu, qui surpasse toute intelligence, garde votre cœur et vos pensées en Jésus-Christ. Soyez bénis.